Tere hommikust, kallid kursuslased! No ma tahaks kohe ära öelda, et minu arust me võime uhked olla selle üle, kui hästi Eesti on korraldanud oma riigikaitse ja julgeoleku. Et jah. Meil on kombeks näitlikustamaks oma võimu ja võimekust öelda aeg-ajalt ka seda, et Ameerika Ühendriigid kulutavad 6 tunniga selle, mille meie kulutame 1 aastaga, no võib-olla 8-ga, kui on pühapäev. Aga selle piires, mida me saame teha, oleme me tegelikult teinud väga hästi. Kui me räägime riigikaitse sõjalisest osast ja julgeoleku traditsioonilisest välise kaitsepoliitikast, siis see on läinud väga-väga hästi. Meil on ühiskonnana julgeolekusse ja riigikaitsesse üsna eluterve ja asjalik suhtumine, mis ongi võimaldanud ka teha neid häid, praktilisi ja meile võimete kohaseid otsuseid. Mõned näited. Me saime ju pärast iseseisvuse taastamist üsna ruttu aru, et esmase iseseisva kaitsevõime kõrval on julgeoleku ja püsimajäämise parimaks tagatiseks liitumine Euroopa Liidu ja NATO-ga ning tihedad kahepoolsed suhted meiega samu väärtusi jagavate strateegiliste liitlastega. See oli kolonel Einsel, kes tegi meile selgeks, et üks riik ei ole tänapäeval lahinguväljal sõdur, kollektiivne sõdur. Et koostöö on see, mis viib meid tegelikult turvalisse tulevikku ja koostöö, mida alguses võib-olla kõik kogu maailm meiega väga teha ei tahtnud, isegi meie enda väärtuspõhine maailm, aga teised Balti riigid tahtsid ja koos kolmekesi olime me natuke rohkem huvitavad ka selleks, et teha meiega tööd, kaasata meid missioonidele. Me mõtleme selle peale, siis tegelikult läks ainult mõni aasta, 3 aastat, iseseisvuse taastamisest, kui me juba hakkasime rahvusvahelisel põllul kaasa lööma, kündma seda rahuvalvamise vagu. Me läksime sinna, kuhu meid taheti ja võeti esialgu, sellepärast, et siis hiljem juba pääseda ka sinna, kuhu meid veel ei olnud tahetud ja veel ei olnud kutsutud. Ega midagi kindlamat tänapäeval ju julgeoleku tagamiseks endiselt ei ole, kui Põhja-Atlandi leping artikkel 5, heidutus ja kollektiivkaitse, mida see pakub, aga ka alliansi poolt ühiselt tagatavad sõjalised võimed, mida suure ja ettearvamatu idanaabri kõrval asuv Eestisugune väikeriik kunagi ise välja ei suudaks arendada. Me saime sellest väga ruttu aru ja suutsime leida ka ühiskondliku konsensuse selle eesmärgi saavutamiseks. Ja ka pärast NATO ja Euroopa Liidu liikmesuse saavutamist ei lasknud me ennast lõdvaks, vaid me oleme ka nende organisatsioonide liikmena olnud alati vastutustundlikud ja pealehakkajad liitlased. Aktiivne ja ilma piiranguteta osalemine keerulistel rasketel välismissioonidel oli ja on selle ilmekaks näiteks. Me ei jätnud unarusse ka NATO alusleppe vähem tuntud 3. artiklit, mis kõneleb iseseisvast kaitsevõimest, 2% sisemajanduse kogutoodangust. Kui sa oled selle taseme saavutanud enne Krimmi sündmusi, siis sa oled olust kõvem tegija kui see, kes on selle saavutanud pärast Krimmi sündmusi või see, kes on selle saavutanud pärast seda, kui Ameerika Ühendriikide president on järjekindlalt NATO liitlaste peale selles küsimus karjunud. Eesti on selline riik. Ja tegelikult ma isiklikult arvan, et täiesti sõltumata sellest, kes on Ameerika Ühendriikide president ja me teame, et ka teised on palunud viisakalt seda 2% täita, siis kui täna on tegelikult ikkagi Ameerika Ühendriikide strateegilised riskid on pigem Kagu-Aasias seotud Hiinaga, siis Euroopa oleks varem või hiljem, parem kui hiljem, pidanud nagu nii hakkama iseendaga rohkem hakkama saama. Et selles mõttes oleks, ma arvan, see liikumine suurema iseseisva Euroopa keskse kaitsevõimekuse poole tulnud nii või teisiti. Et see, et ta praegu tuleb nii nagu ta tuleb teatud vastandumisega, et see muidugi ei ole tore ega meeldiv, aga ma arvan, et protsess iseenesest lähtub hoopis sügavamast ajaloolisest ja majanduspoliitilist loogikast, kui on see, kes on parasjagu Ameerika Ühendriikide president. Kaitseväe arendamisel ja mehitamisel oleme me suutnud vältida ka seda, et me ehitaksime pabertiigreid või vastupidi pisikest kurja putukat. Ehk et äärmusi ja ebamõistlikke lahendusi me ei ole läinud seda teed, nii mõnigi meie naaber on tegelikult ekselnud oma kaitsevõime arendamisega algul ühes suunas, siis teises suunas, kaotanud ajateenistuse, siis taastanud, kaotanud, siiamaani jäänud kindlaks sellele, et ei taasta ka. Aga meie ei läinud seda rada, et luua täiskutseline, aga see tõttu väike nišiarmee. Ja samamoodi
ei püüame isegi mitte paberil vastata kõikidele operatiivvajadustele, sellepärast et me ei suudaks neid reaalsete ressurssidega katta. Jah, me täna peame tunnistama, et Eesti on tugev maal, nõrk merel ja mitte väga oluliselt nähtav õhus. Me suudame pakkuda ainult host nation supporti, eks ole, õhus toimetajatele. Aga selle aus väljaütlemine ja selge kirjeldamine, muide minu arust, on omaette väärtusena oluline, sellepärast et niimoodi ütled sa ka oma liitlastele, mis su võime lüngad on täpselt. Ja meie puhul ei ole seda küsimust, et noh, on lünk, olete tuvastanud, täitke siis ära, kõik saavad aru, et meil on nii väike majandus, et me neid lünki kõik ise mitte kunagi täitma ei hakka, et see on lihtsalt ajalooliselt nii, et NATO idapiiril asuvad riigid, kes juhtumisi on ühed Euroopa kõige pisemad majandused. Aga väga tore on see, et me oleme säilitanud ja arendanud ajateenistuse ja kaitseliidu kaudu mehitatavad reservarmeed. Et see on reaalselt mehitatud, reaalselt relvastatud, reaalselt varustatud, reaalselt varudega tagatud üksused, mida on võimalik reaalselt ja kiiresti mobiliseerida ja lahingusse saata ja saata sinna loetud tundidega, sest et rohkemaks, nagu me teame, ei pruugi meil tänases julgeoleku keskkonnas aega olla. Üsna veenev on meie liitlastele see argument, et see, mis oli 2009, oli venelaste exercise zapad 2009, et see on täna tavaline vägede tase meie piiri taga iga päev ja see näitab, et tegelikult aega reageerida ei ole. Ajateenistus ise on meil ju kaasaegne ja ta on suunatud esmajoones väljaõppele. Ja väljaõppe tase, nagu ilmneb iga aastastel rahvusvahelistel õppustel, ei jää kuidagi alla liitlasriikide profisõduritele. Et tegelikult isegi tore on kuulda neid lugusid, kui lähed külastama meie vägesid kusagil mujal ja siis noh, saunas kultuuribriifil õhtul hakkavad välja tulema nagu need emotsioonid, et mis on olnud teiste riikide ülematel siis oodates eestlasi endaga liituma, iirlased, soomlased seal, et ikkagi arvumus oli nagu see, et tulevad sellised julmad, karmid NATO sõjardid, kes enne lasevad ja siis küsivad. Ja siis selgus, et tulid inimesed, kes jah, tõepoolest naeratavad vähe, aga sama häda on ka soomlastel. Seda tuleb õppida, kui ollakse rahuvalvemissioonil. Aga selle eest seltskond, kelle pealt, kelle käest oli palju õppida reaalseid lahingus vajalike oskusi ja kellega koos just see treeningprotsess, see õppeprotsess tegelikult kindlasti sai uut hingamist ka teiste rahvaste jaoks. Aga kuidas me selle kõik saavutanud oleme? Minu arvates hästi oluline on, et me mõtleme korraks, kuidas, et see ei juhtu iseenesest, me teame, et ühiskondlik konsensus ei kujune iseenesest. No näiteks meil ei ole olnud ühiskondliku konsensust, et sotsiaalne riik on tingimata väga oluline. Et me liigume sinna poole palju aeglasemalt ja palju kiiremini jõudsime selle ühiskondliku konsensuseni, et enda kaitsmine on väga oluline. Sest tegelikult see alati nii ei ole olnud. Et 90-ndatel oli küll ja veel ääli, mis ütlesid, et Eestil ei ole vaja ei kaitseväge, kaitsekulusid ega NATO-t, et piirivalve ja neutraliteet on see, mida meil on vaja. Kui 20 aastat tagasi avaliku arvamuse uuringuid tehti, siis enamus meie julgeoleku põhilisi valikuid oli toona no, suhteliselt madala toetusega. 40-50% rahvast jagas poliitikute eestvedamisel ettevõtavate sammude nagu olulisust. Aga täna on need numbrid stabiilselt 70-80% vahel. Ajateenistuse vajalikkuse üle oli viimane debatt 15 aastat tagasi, see ei ole üldse ammu. Ja me muidugi võime ju öelda, et selle töö on meie eest ära teinud meie idanaaber, aga ma väidan, et ei ole, sest ka suhtumises meie idanaabrisse leidub siin piiri ääres väga, väga erinevaid lähenemisi. Nii et tegelikult tuleks ikkagi korra mõelda ja võib-olla on see abiks ka teiste elualade inimestele, et kuidas me nende mõistlike lahenduste ja üldise konsensuseni üleüldse jõudsime. Eriti olukorras, kus kõik meie 90-ndate saatuse kaasased ei jõudnud kas sama kiiresti või üldse ei jõudnud selleni, milleni meie. Et ma arvan, et see ongi sellepärast, et tegelikult on Eesti riigi kaitsmisel olnud kogu aeg hästi tihe side kogu terve ühiskonnaga. Meil on ajateenistus ise, see tõstab inimeste valmisolekut ennast kaitsta, kui nad näevad, et pidevalt arendatakse meeste oskusi ja ka naiste oskusi ja võimeid selleks, et nad suudaksid vajadusel midagi muud teha, kui lihtsalt joosta tule alla. Eks ole. Meil on laiapõhine kaitseliit, samamoodi äärmiselt oluline rahvusliku enesekindluse tagamisel.
ja meil on aktiivne reservohvitseride liikumine ja tegelikult ma arvan, et ka kõrgematel riigikaitsekursustel, kust 20 aastaga on läbi käinud enam kui 2000 inimest, on olnud see roll just nimelt, et tõsta inimeste arusaamiste teadmist sellest, mis on võimalik, kui me tahame. Ma arvan, et seda võib võrrelda näiteks praeguse kliimadebatiga, kus minu arvates suur hulk inimesi, kes käsiringutavad selle ülesande nagu lõpmatu suuruse ees, teevad seda just sellepärast, et nad ei tea, mis on võimalik ja mis on võimalused. Riigikaitses ei ole nii olnud. Riigikaitses ei ole olnud niimoodi, et me oleme vaadanud õudusega oma suurt idanaabrit ja mõelnud, et see on meile täiesti ületamatu ülesanne, et kuidas me saaksime ennast nende vastu kaitsta. Me saame ja me oleme seda laial pinnal oma inimestele kommunikeerinud. Läbi ajateenistuse, läbi reservoofitseride, läbi kõrgemate riigikaitsekursuste, läbi Kaitseliidu. Ja sellepärast me oleme nii pagana enesekindlad. Ja ma arvan, et see on tegelikult üks olulisemaid elemente meie kaitstuses, et me oleme nii pagana enesekindlad. Ma tahaks muidugi tänada väga ka neid inimesi, kes tõsi, kõrgemad riigikaitsekursused on mõnes mõttes koopia soomlaste samalaadsest harjutusest, aga ma siiski tahaksin väga tänada neid, kes Eestis on selle süsteemi välja arendanud ja sellega töötanud. Madis Mikko, Margus Kolga, aga ka tänaseks meie hulgast juba lahkunud Rein Helme, Toivo Lipstok. Aitäh kõikidele, kes on seda teinud. Aga see, et me võime olla üsna rahul sellega, kuidas me oleme arenenud ja kuhu me oleme jõudnud, see ei tähenda, et meil üldse riigikaitse ja julgeolekuga seotud muresid ei oleks. Lisaks sellele muidugi, et ameeriklaste strateegiline huvi on Aasias ja lisaks sellele muidugi, et idanaaber on agressiivne. Ja tegelikult on terve rida suundumusi maailmas ja ka poliitilise arenguid meie liitlaste juures, mida me ei saa ise mõjutada ja kontrollida ja millega meil tuleb seda arvestada ja kohaneda. Aga meil on ka neid asju tegelikult teha, kus me ise oleme roolis ja saame asju paremuse poole juhtida. Need on tõsiselt võetavad ja üsna arusaadavad küsimused. Et noh, näiteks kui me kinnitame, et meil on 30 aastat olnud stabiilne välis- ja julgeolekupoliitika, mille kurss ei ole muutunud ja kurss ei muutu, siis jah, me võime öelda täna seda, et me oleme oma tegudes, kui me vaatame tegusid, mida Eesti on teinud, siis tõepoolest on olnud päris muutumatu kurss ja ta on seda ka sellel sügisel oktoobri alguses 2019. Aga midagi ei ole teha, ajalehtede pealkirju ei tehta, valitsuste otsustest ja riigikogu komisjonide aruteludestki tingimata mitte. Pealkirju tehakse retoorikast, pealkirju tehakse sõnadest ja siin osas on mul küll see küsimus, et kas meil on selles vallas ikka sama palju eksimise ja mänguruumi kui vanadel, suurtel ja jõukatel Lääne-Euroopa riikidel. Et on oluline erinevus nii strateegilises kui majanduslikus sügavuses, näiteks Suurbritannia ja Eesti vahel. Et Suurbritannia võib endale lubada riigina tõenäoliselt üsna suuri muudatusi senises kursis, mis küll raputavad, tõenäoliselt ka vaesestavad mingil määral, aga põhimõtteliselt, põhiolemuselt, noh, riik jääb alles, midagi ei juhtu. Et küsimus on, kas Eesti ikkagi saab lubada omale midagigi sarnast. Sest tegelikult, kui me mõtleme ka vabadusse õppetundidele või 39. aasta õppetundidele, siis noh, liitlaste olemasolu või nende puudumine, see on alati elu ja surma küsimus. Ja tegelikult jätkub meil siin mõttekohti küll ja veel sellepärast, et kui me arvame, et need hääled näiteks, et Eestit poleks kunagi pidanud üldse NATO-sse võtma, et need on kadunud, et noh, siis me eksime. Need hääli on vägagi palju ja minu kõrvu küll kostab, et noh, kui sa suhtled laia ringi poliitikutega, sul on suhteliselt head ja usaldusväärsed suhted, sa ikka kuuled aegalt, et pagan, et see vist ikkagi nagu, noh, see on meile nagu suhteliselt keeruline kogu aeg tagada ka seal nurgas seda julgeolekut ja äkki see ikkagi oligi see, mis nagu venelased üles ärritas ja siia maani ei ole nad maha rahunenud ja nii edasi. Ehk et mida ma tahan öelda on see, et igal juhul kasutatakse iga asi ja põhjus, mille me ise oleme annud, meie vastu ära, ka siis, kui on artikkel 4 või artikkel 5 situatsioon. Noh, mõtteharjutusena lihtsalt, kui ikkagi nagu järjekindlalt asuda seisukohale, et noh, meie senised liitlased ja partnerid on teinud väga palju asju valesti, on teinud väga palju asju valesti meie suhtes, olla pidevalt konfrontatsioonis noh, tänapäeval olulistes küsimustes, näiteks Euroopas, niimoodi vaikselt nagu murendada seda ühist hingamist, ühist mõtlemist.
siis samal ajal rääkida sellest, et noh, tegelikult ikkagi need teise maailmasõja järgsed piirid, noh, millest rääkimine nagu üldse ei ole komilfo, eks ju, tänases Euroopas, et noh, ei Sudeedimaast, ei Karjalast, ei räägita, sest kõik saavad aru, et noh, nende teemade puutumine on ülearu tundlik. Aga meie otsustame, et meie räägime. Et noh, siis on küll küsimus, et kui keegi meid selle peale siis peaks nagu kuskil tammustama, eks ole, et kas me siis saame olla kindlad, et Brüsselis ei kasutata seda meie sellist tegevust ära, selleks, et otsustada, et noh, aga te ise tahtsite, te ise norisite. Mina ei ole kindel, et see nii ei ole ja ma arvan, et Eestisuguse riigina me peame kogu aeg mõõtma seda oma strateegilist sügavust ja ka majanduslikku sügavust, mida selline käitumine meile võib kaasa tuua. Aga tänapäeval minu arvates me juba natuke rääkisime ka sellest, et Euroopa on ju noh, üha rohkem sunnitud ise ennast kaitsma. Ja Euroopa ikkagi mõtleb ja toimib ja areneb üsna palju koos läbi Euroopa Liidu. Ja selles mõttes on ikkagi Euroopa Liidu roll, ma kujutan ette, ka kaitsetegevuses, ta on kasvav. Ta tahab seda olla ja noh, muidugi ütleme, meil oleks lihtsam ja selgem, kui absoluutselt kogu kaitsealane tegevus rakenduks ja toimiks läbi NATO. Aga kuna Euroopa Liidus nagu nii need tendentsid on, et tahaks olla ühtepidi nagu tegi ja ka selles vallas ja teistpidi tegelikult on ka Euroopa Liidule noh, omadusi, mida NATO-l ei ole, siis need asjad on võimalik omavahel kokku panna ka nii, et see meile sobib. Et, noh, me 3 aastat tagasi, 4 aastat tagasi oli noh, meie retoorika hästi selline, et Euroopa Liit mida vähem teeb seda parem sellepärast, et muidu tekib segadus, kes teeb mida Euroopa Liit või NATO. Ja ma arvan, et kui asi puudutab nüüd konkreetseid võimearendusi, siis endiselt on see positsioon väga õige. Aga Euroopa Liit on vahepeal näidanud, et ta tegelikult on võimeline panustama reaalselt Euroopa kaitsevõimesse. Me mõtleme meie enda poolt tegelikult ju algatatud military mobility protsessist, siis noh, 6 miljardit selleks, et sõjatehnika saaks Euroopas ringi liikuda, Euroopa ühendamise rahastust, see ei ole üldse ebaoluline. Ja veel olulisem on see selles mõttes, et kui Euroopa lepingu, Lissaboni lepingus on see siis 41. artikkel, sätestab, et liidu ühist eelarvet ei tohi kasutada sõjaliste võimete loomiseks, siis kui Euroopa Liit jätkuvalt ikkagi tahab toimetada ja tahab panustada ka kaitsevaldkonnas, siis on Euroopa Liidus olemas tegelikult paralleelseid mehanisme, mida on rakendatud just selle pärast, et treaty otsesõnu näeb ette, et noh, midagi sellist teha ei saa. Et lõppude lõpuks on ju ka Euroopa stabiilsusmehanism sündinud sellest, et treaty expressis verbis keelab sellise mehanismi, eks ole, on ta väljaspool lepinguruumi. Et põhimõtteliselt on võimalik endale ette kujutada, et kui see military mobility 6 miljardit hästi läheb, siis tegelikult võiks Euroopa oma leivanumbrit, milleks on ressursside neutraalne ümberjagamine, siis olla ka edaspidi noh, üks koht, kus Euroopa Liit saab panustada Euroopa kaitsevõime arendamisse. Et meie liitlased tihti peale seda väga kardavad teisel pool Atlandi, sellepärast, et nende ettekujutuses on nii, et kui Euroopa Liit panustab nagu rahadega teistes riikides, et siis peavad need, kes saavad seda raha tingimata tarvitama noh, Prantsuse või Saksa või Itaalia sõjatehnikat, aga tegelikult kõik, kes Euroopa Liidus midagi teavad, et Euroopa Liidul on selline tore protsess nagu ümbrikute moodustamine teatud eesmärkide täitmiseks ja sellel hetkel, kui see raha läheb sinna ümbriku, kaotab ta tegelikult rahvuse. Ja seetõttu tegelikult just tänu sellele Euroopa ümberjagamismehanismi klassikalisele olemusele, siis need, kes saavad raha mingi vajaduse täitmiseks, mingi augu ära täitmiseks, ei pea arvestama, kelle raha see algselt oli. See polegi kellegi raha, see on Euroopa Liidu raha. Ja sellisena ma kujutan ette, võime me kindlasti loota, et kui Euroopa Liit tõesti tahab toimetada kaitsevaldkonnas ka edasi ja täna ta tahab omamoodi paradoksaalne, rohkem ollakse valmis koostööd tegema kaitsevaldkonnas kui välispoliitikas, võiks arvata, et üks ees ja teine järel, aga mõnikord maailmas ongi asjad teistpidi, siis meie huvi on tagada seda, et selles ühise tegemise õhinas noh, visatakse sinna korviga mõned pallid, mis meile sobivad. Ja meile kahtlemata sobib see, kui Euroopa Liidus peaks tekkima ressursside ümberjagamise mehanism. See võiks sobida ka nendele, kes kurdavad, et nemad kuidagi ei saa üle 1% SKT-st kulutada, sest vaat naabrid ei ole. Naabrid on kole sõbralikud
ja ei ole nagu vajadust seda armeed arendada. Et isenest oleks see ka noh, majanduslikult äärmiselt efektiivne ja ratsionaalne käik Euroopa Liidu poolt. Nii et ma arvan, et kui seda mõtet laual hoida, siis selle arukus võib hakata kätte paistma paljudele. Siis on meil veel üks valdkond, millest me peaksime tõsiselt rääkima, millega me rahul olla ei saa ja kus ma näen, et kõigil on suur roll. Et see on valdkond, millega ma olen valinud 23. juunil alati oma kõnedes tegeleda ja tegelikult ei pea üldse iga suvi uut kõned kirjutama. Selles mõttes, et võib muuta ainult retoorilised need trillerdused ära, mõte on ikka sama laiapindses riigikaitses on meil ikkagi kõvasti minna. Olgu selleks tervishoiusüsteemi kriisivalmidus ja meditsiinivarud või sisejulgeoleku valdkonna valmis oleks suuremateks kriisideks, kas või meie evakuatsioonivõimekus, toiduvarud, ühiskonna hakkama saamine ulatusliku elektrikatkestusegi korral, mis kestab kauem kui paar päeva. Et laiapindses riigikaitses on 10 aastaga toimunud päris palju positiivseid arenguid. Meil on kehtestatud ja on juurdumas ülesannete jäävuse põhimõtte, ehk et see aru saame, et iga riigiasutus peab ka kriisi ja sõjakorral oma rahuaegseid funktsioone ja teenuseid jätkama, mitte kõigest Kaitseväe ja Kaitseliidu poole vaatama. Riigikantselei on asunud juhtima laiapindse riigikaitse korraldamist ja koordineerimist ka. Valmis on tehtud arengukavad, asutuste operatiivplaanid ja kirjapandud kontseptsioonid. Aga mida rohkem me seda paberitööd oleme teinud, seda selgemaks on nagu saanud, et see kõik üldse tasuta kätte ei tule ja see ei ole selline servaala tegevus, mida me saame ressursse selgelt panustamata ära teha. Ja nende ressurssidega on niimoodi, et üldselt igakord, kui tuleb eelarve ette, et siis jällegi see aasta ei tulnud välja. Ühest küljest on see arusaadav, sest vaba raha ei ole kunagi piisavalt, aga teisalt on see tegelikult isegi kummaline, sest et kui me panustame pidevalt 5% riigieelarvest sellise kaitseväe arenguks, mis on valmis sõtta minema ja mitte kunagi tulevikus, vaid vajadusel kohe, täna õhtul, kui on tarvis, on valmis minema, siis kus on siin nagu loogika, et kaitsevägi peab miski pärast olema valmis sõtta minema, piltlikult öeldes täna, aga ülejäänud riigi ja ühiskonna jaoks võiks see sama kriis jõuda kätte millalgi kauges tulevikus, aastate pärast, tulevasel riigi eelarve strateegia perioodil või ma ei tea millal. Et ühesõnaga, kui midagi peaks juhtuma, siis täna seis täpselt niimoodi ongi, et kaitsevägi võitleb ja ülejäänud valmistuvad siis kriisiks, mis peaks meid tabama aastate pärast ja tulevasel eelarve perioodil. Et ma arvan, et siin on üks vastuolu, mida oleks loogiline lahendada sellepärast, et midagi ei ole teha, aga ühiskonna kui terviku vastupanu võime sõltub ikkagi alati ka sellest, kus need pudelikaelad on. Võimalik, et täna on pudelikaelad üldse mitte kaitseväe arengus, vaid laiapindses riigikaitses. Mis see tähenda, et ma arvaksin, et me peaksime järele andma oma kaitseväele tehtavates kulutustes. Kindlasti me ei tohi seda teha, aga me peaksime vaatama, mida saab teha laiapindsega. Et on ka soovitatud, et aga paneme sinna ka siis mingi kindla protsendi, et kaitseväe küsimuses on see toimunud. Mulle see tegelikult eriti ei meeldi, see kindla protsendi teema, et 2% on omaette sümbol väärtusega ja selle väärtus on teises kohas kui selles, et ta on kindla protsendina eraldatud tingimata. Aga ma arvan, et laiapindsed riigikaitset peaks rahastama programmipõhiselt. Ja seda programmi meil juba on, me teame, mida tuleks teha. Nii et kui võime arendaja suudab ette anda eelarve, et näiteks meditsiinivarude tagamine maksaks nii palju, siis tuleks see raha pigem varem kui hiljem ikkagi eraldada. Ja me ei räägi siin ju sadadest miljonitest, siin me räägime tegelikult kümnetest miljonitest eurodest, mida ei ole ju palju selleks, et suurema kriisikorral ühiskond kokku ei variseks ja toimimast ei lakkaks. Sest veel kord, selline kokkuvarisemine tegelikult muudab ka selle sõjalise tegevuse mõtekuse kaheldavaks. Vaat nii, et kõik need asjad juhtuks, siis vajab laiapindne riigikaitse seda sama laia arusaama toetust ja konsensust, mida teiste inimeste hulgas olete suutnud ühiskonnas tekitada julgeoleku klassikaliste valdkondade jaoks. Ja ma kutsun üles ka kõrgemate riigikaitsekursuste osalejaid ja lõpetajaid, pidevalt närima ka selle vajaduse kallal, et kogu ühiskond võiks olla valmis ennast kaitsma. Niimoodi lõppkokkuvõttes tõuseb meie enesekindlus ühiskonnana veel ja tegelikult enesekindlat rahvast on palju, palju keerulisem rünnata kui sellist rahvast, kes just nagu kogu aeg ootakski, et kindlasti midagi meiega juhtub. Aga see enesekindlus sünnib ainult tegemisest, läbi harjutamisest,
ja reaalsest sisulisest valmisolekust. Iga kriis vajab oma kangelasi ka, aga alati on väga hea, kui kriisis on nagu hästi palju neid inimesi, kes tulevad tööle eestlastlikult, rahulikult, eriliste emotsioonid, et teevad seda, mille peale nad on varem palju mõelnud, mida nad on varem palju harjutanud ja teevad seda sõltumata sellest, kas väljas paistab päike või sajab rahet, kas on kerge hetk või on kriisi hetk. See on väga-väga oluline tegelikult, et me siin ei rahulduks sellega, mis meil juba on. Ja ei rahulduks kunagi ka sellega, et noh, minu tükk justkui toimib hästi, et ega siis üks pusletükk või ka pooled pusletükid ju veel kokku ei anna tervikpilti. Nii et pikk töö on ikkagi kogu aeg minna ja ega siis ka see konsensus, mis meil on kujunenud, sellegi hoidmine tegelikult ei ole üldsegi lihtne. Noh, kindlasti ka selle, et me oma välispoliitikat ja julgeolekupoliitikat hoiaksime nii nagu me näeme, senine on meile edu toonud, tuleb seda hoida ilmselgelt ka edaspidi. Muidugi, kuna maailm meie ümber muutub, siis kohanemine on ka vältimatu. Täna on selge, et on mõistlikum teha tihedat koostööd ka Euroopaga, mitte loota nii palju Ameerika peale. Ameerika peale me endiselt väga palju loodame ja tahame nendega kõiki asju koos teha, aga ka sõnumineerimise heitlikus sealt suunast võib kaasa tuua sedalaadi vigu, mis puhul on alati parem evida natuke Suurbritannia ja Prantsuse vägesid omal territooriumil, mida me täna õnneks teeme. Selleks, et nad siin püsiksid, tuleb ka kogu aeg teha samme. Britid on ennast siia kauemaks kommittinud, prantslased iga kord otsustavad suhteliselt viimasel minutil. Et tean palju inimesi, kes on sellel teemal pidanud küüsi närima ja palju inimesi, kes on pidanud vestlema nii väliskaitse kui ministriga, Prantsusmaal kui presidendiga selleks, et need otsused nagu tuleksid. Me oleme ka läinud prantslastega otse kahepoolselt missioonile Barkhane, mis kindlasti lisab meile taaskord olulisi julgeoleku elemente. Ja mis eriti tore näha, et tegelikult see EFP, et mis ju põhimõtteliselt on PR-üritus, see temaga sõjaline võimekus ju suur ei olnud, eks ju, kui ta tuli. Ja tema põhiline sõnum oli see, et 19 NATO riiki on ennast siin piirkonnas pannud olukorda, et kui siin midagi juhtub, siis saavad neil reaalselt mehed viga. Et see oli NATO tolle hetke piiratud ressursside juures super, et see otsus tehti. Aga mida me täna näeme ja mida ma sellel kevadel nägin, mis mind tegelikult südamest rõõmustas, on see, et britid, olles nüüd siin ikkagi olulise kontingendiga, nad on hakanud kogu selle kirdenurga kaitsmisest hoopis teistmoodi mõtlema. Nad ongi hakanud mõtlema, et meil ju eelnes kevadisele suurõppusele tänavuga staabiõppus, kus reaalselt, ütleme, mängiti läbi stsenaariumi, kus keegi veel ei olnud üle joonte mitte kuskil tulnud, mis põhines sellele, et keegi on midagi kusagil näinud, et justkui liigub. Ja selle peale see teise poole lauatagune vastus oli selline, mis näitab, et üha tähtsam on meie võimekus, meie luurevõimekus adekvaatselt hinnata liikumisi piiridaga, sest need seal, saare peal, on valmis liigutama päris palju raha ja päris palju ressursse selleks, et hiljem ei tuleks juba siin siirdada, eks ole, siia territooriumile lisavägesid olukorras, kus Vene lennukid on kõike lõhus, eks ole, ja siia rahvast tuua on juba väga keeruline tehnikast rääkimata. Ehk et see kogu mõtlemine tänu EFP-le NATO-s, jah, me näeme seda ka siin Multinational Division North ja selliste asjade arendamisel, mida enamus inimesi suuda kunagi väljagi hääldada, aga me tegelikult praktilises põllutöös kevadel nägime, et brittide mõtlemine on oluliselt arenenud tänu sellele, et EFP on siin. Kogu NATO mõtlemine on tänu sellele, et EFP on siin muidugi ka arenenud, sest et ega varem ei olnud ju ka, ütleme, Baltimaade kaitseartikkel 5 tingimustes oli teoreetiline. Keegi ei teadnud, kuidas see hakkab kulgema. Täna me teame, et see oleks kulgenud niimoodi, et 10 prantsuse tanki upub sohu ära enne, kui keegi üldse millestki aru saab, eks ole, sest lihtsalt keegi ei teadnud, kuidas siin nurgas toimetada. Sidesüsteemid ei toiminud oma vahel, et sellest kõigest on üle saadud tänu sellele, et meil on EFP. Nii et midagi ei ole teha, nagu ikka elus, hakka minema õiges suunas, praktilised detailid selguvad töökäigus. Tahaks seda kõike teile soovida ka edaspidiseks. Kas sul on aega veel? Nii, see on. Meil on veel aega paariks milleks küsimuseks. Nii, palun, kes alustab? Oli mure, et hommiku kohvi ei ole veel mõjuma hakanud. Ma ei näe käsi. Ma alustan ise. Meil Eestis
oli diskussioon selle üle, et milleks ja miks üldse on vaja meil ennast torkida ÜRO-sse ja ÜRO julgeolekunõukogusse. Ma ise võin öelda, et näiteks Ukraina, kes võiks öelda küll teisel ajal oli isegi ÜRO rajaja, on oma portsu kätte saanud. Miks see teie arvates vajalik on? No vaat, tegelikult ma ütlen päris ausalt, et mina enda jaoks seda küsimust ei esitanud, sest Eesti oli selle otsuse teinud 2005, et me läheme ÜRO julgeolekunõukogu ja nõukokku ja minule lihtsalt langes osaks selle kampaania tegemine, lihtsalt Eestis on tööjaotus selline, et presidendil on rohkem aega kui valitsusel seda vedada, põhjusel, et mul ei ole Euroopa Liidu ja NATO töökoormust. Nii et ma võtsin selle poliitilise riski, et seda teha ja seda küsimust ma esitama ei pidanud. Aga mis puudutab nüüd olles selle kampaania ära teinud, ütlen ma, et oli küll vaja, sest et lihtsad asjad, tegelikult isegi su julgeolek maailmas sõltub sellest, kui tuntud sa oled. Ehk piltlikult öeldes, kui midagi juhtub, ma ei tea, mingisuguse kooriklooma kuskil Mariami sügavikus, see ei ületa mitte iial uudiskünnist mitte kuskil. Aga kui panda karuga, nunnu loom, kõik teavad. Noh, siis see on vähemasti uudistes ja ka sellel on oma ette väärtus. Tuntus on julgeolek, sellepärast, et me ei tea, kui näiteks meiega midagi peaks juhtuma, siis kes parasjagu siis on julgeoleku nõukogus, kuidas siis need üros need otsused lähevad. Ja me oleme sellest väga hästi aru saanud, et siin Euroopas noh, hästi palju sõltub isiklikest suhetest. Hull lugu on see, et kogu maailmas, ka selle 193 hulgas, sõltub kõik lõppkokkuvõttes isiklikest suhetest, et sa saad ja tead, kellele helistada kriitilisel hetkel. Kuidas me nüüd seda loodud suuremat nagu tuntust maailmas üleval hoiame, see on küsimus välisministeeriumil üsna terav ja oluline küsimus. Nii et ütleme, sellel tööl on olnud suur mõju, see on tõstnud meie julgeolekut, ma usun, ma muidugi loodan, et selle 2 aasta jooksul ei juhtu midagi sellist, nagu eks ju Leedu seal viibides parasjagu juhtus, aga see töömõju ei jää kestma, kui me edasi ei toimeta. Teine asja muidugi on ka see, et olles julgeoleku nõukogus saame me läbi harjutada selle, kuidas julgeoleku nõukogu protseduurid toimivad, ehk et kui tõesti kunagi peaks olema vajadus pöörduda, siis me teame, mis moodi seal see masinavärk töötab. Ega see lihtne masinavärk ei ole ja nagu me teame, tihti peale võib edu sõltuda sellest, kui hästi sa mõistad nagu masinavärki. Et noh, Euroopa masinavärgi mõistjaid meil juba on, Üroomi tegelikult ei ole, et nüüd 2 aastaga saame. Ma ikka ei näe käsi, kõik on selge, aga ma küsin kohe ise edasi, siis kas praegune keskkonna problemaatika tõus, mitte ainult Eestis, vaid rahvusvaheliselt on julgeoleku oht Eestile, meil on vett ju küll. Selle tõusmine ei ole julgeoleku oht, aga kui me ei muudaks mitte midagi ja Ceteris paribuseks ole, jätkaksime vanade praktikatega, siis on see raskekujuline julgeoleku oht. Sul on, ma ei tea, Hollandi suurune maatükk 1,3 miljoni inimesega. Et mida me endale ette kujutame? Et kui mujal nagu elutingimused muutuvad vähem talutavaks, et siis justkui see jääb niimoodi, eks ju. Et tõenäoliselt on meil nagu 2 teed, et kas ise valida, kuidas see maatükk siin tihedamini rahvastada või juhtub see kuidagi kataklüsmiliselt, eks ole. Et see on nagu üsna loogiline järeldus sellest, mis toimub. Aga mida rohkem me ikkagi suudame seda kliimamuutust kontrollida, kui see veel on kontrollitav, sest tegelikult kõik, noh, vähemalt ookeani puudutavad näitajad on sellised, et iga aasta tuleb ümber hinnata üha hullemaks. Et siis kõike seda tuleks teha, see on ilmselgelt julgeoleku küsimus. Meie järgmine paneel räägib ohtudest, proua president, mis teie arvates on Eesti, mis või kes on Eesti kõige suurem julgeoleku oht? No see on küll no-brainer Venema muidugi, ei ole mingit küsimust. Selles mõttes, et ta on suur oht ja ma arvan, et järgmisel 20-30 aastal on ta isegi suurem oht kui võib-olla eelmisel 30 aastal. Miks ma kohe seletan? Esiteks on just nimelt see, et strateegiline, noh, ütleme, globaalne risk on kusagil mujal kui siin nurgas. See on kusagil seal Hiinaga seotud üha rohkem, on USA tähelepanu seal nurgas ja ka ressursid ja kõik on rohkem seal nurgas. Et eeldatakse, et me saame siin nurgas ise hakkama. Kas me suudame oma Euroopa partnerid ja liitlasi veenda, et me peame ise hakkama saama? Kas nemad usuvad, et Venemaa on suur oht? Et noh, minu narratiiv selles osas on tavaliselt see, et vaadake, et kui me võrdleme Hiinat ja Venemaad, siis eks ju Hiina on nagu selline, kellel on aega palju. Et tema kasvab, tema võimekus suureneb, ta ostab riike kokku ja üles, eks ju, ja noh, ta ei pea kohe rabelema. Aga Venemaaga on selline lugu, et tema on kahanev ja kuhtuv impeerium. Tema demograafiaga on kehvasti, tema majandusega on kehvasti, tema teaduskulutused, tervishoiukulutused, hariduskulutused on nii väikesed, et neid ei leia eelarvest ülessegi. See tähendab, et tegemist on nagu
noh, riigiga, mis näeb ka ise oma võimaluste akent pikas plaanis sulguvana. Ja see tähendab, et kui ta tahab mängu muuta, ja seda ta ilmselgelt tahab, ta on seda näidanud viimane 10 aastat, siis ta peab tegema pisikesi kiireid asümmeetrilisi samme selleks, et teha seda kiiresti, nüüd ja praegu. Tal ei ole aega oodata järgmist sajandi keskpaika, nii nagu Hiinal selleks on aega. Ehk et Venemaa on just nimelt sellepärast, et ta on kuhtuv võim, on ta tegelikult nüüd lähikümnenditel väga ohtlik, ta on ohtlik ootamatutel viisidel, sest et ta püüab olla ka oma tegevuses ressursisäästlik. Aga kui tal see meetod välja ei tule, mida ta siin on katsetanud, eks ole, siis tegelikult on veel üks koht, kus venelased selgelt täna on üle ja see on konventsionaalne võimekus Euroopas. Ja tegelikult ka tuumavõimekus, eks ole, on neil täiesti olemas, mida nad on kogu aeg oma doktriinis hoidnud, et nad ei kõhkle seda ka kasutamast. Et selles mõttes on see lugu, mida me peame iga päev rääkima, mina käin seda iga päev rääkimas, noh, igal pool, kus seda kuulata tahetakse, õnneks neid kohti leidub. Ja ma usun, et see arusaamine tegelikult ka meie partnerite ja liitlaste seas, noh, ütleme, levib ja mulle on oluline, et seda saab levitada kõige kõrgemal tasemel. Et kus juures, muide, siin on väga oluline nüüd see, et vaata, eelmine aasta ei tahtnud suurt keegi minuga Venemast rääkida. Ja see kujuta ette, kui palju täna tahavad. Ja eelmine aasta, kui mina tahtsin Venemast rääkida, siis ikkagi noh, väga levinud Euroopa suurriikides oli see arusaam, et noh, te ei saa aru, te ise ju ei tee seda, te ei suhtle Venemaaga. Aga nüüd on asi teine. Nüüd me vahetame omavahel muljeid kogemusi ja peame edasisi plaane. Ehk me oleme nüüd nende riikide hulgas, kes tegelevad Venemaa containmentiga, mitte nende riikide hulgas, kellest tuleb ka rääkida ja kelle huvide pärast peab muretsema, kui sa venelastega räägid. Jube oluline paradigmaatiline muutus ja ma loodan, et see jääb püsima. Suur tänu, sellel noodil algab meie tööpäev. Proua president, ma tean, et kursuselt on saadud särk nüüd midagi särgi peale panna ja tavaliselt ikkagi kimbe sooja pesu. Suur tänu veel kord, head päeva! Ma tänan! Jah, suur tänu. Jah, ei ole midagi teha.